Di gahi apod ani. Di man ni maibot oy. Nilo tabangis ako nilo. Ma! Saman ma! Ali diri tabangi ko. Di gahi kayo ang kabalang. Dili man balon nilo ana ma, bata man nilo. Ay naunsa ba kanilo nga ultimo mag-init og balang dili makakabalo. Ingon man basta bata kuno kanang dili kabalo ana kay wala na kusog kay bata man. Ay dili tabangi ko. Iwa ko ilain mo sa mapit. Sige ma. Diri ra nilo gunit ma ha. Ano? Para ibot dali balanghoy. Ana ha. Sige, kusog. Sige, pamusog. Uy, anong nangawat man mo ano akong balanghoy? Kaboy nagtanom ana. Alam pa, naatagiya. Dagan taas.